Tēnā tātou e te whānau. Ko Riley ahau e mihi ana ki a koutou, nō reira tēnā koutou katoa. Ānei ngā tohu ā-ringa. Tahi. Kupu hou. 2. Whakarongo. 3. Titiro. 4. Rite tonu. 5. Rereke. 6. Pātai taku. 7. Mārama. 8, āe, 9, kāo, 10, rangirua, 11, kōrero mai, 12, anō, 13, ara, 14, rānei, 15. Kia kaha. Nō reira, kia kaha ki te ako i ēnei tohu ā-ringa, me te kōrero i te reo Māori ao te pō, ahakoa he iti he pounamu, he iti he pounamu. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.